Hola chicos, tengo un nuevo vídeo de Evo Gamer y por fin chicos, sí, estamos en Stranded Deep en el primer episodio. Y este juego se trata que estamos en un lujoso avión. Este es privado. Ahí puedo ir allá. Quiero partir. Bueno, tengo que agarrar un. Mira estos gráficos, o sea, encima mi compu anda re lenta y encima de esto de pocos requisitos, o sea. Vamos para acá. Ajá. Ok. Dentro de poco entonces tendría que caer abajo. Vamos por el martini. Bueno, ahora... ¿de cuándo hay que prender fuego un limón para tomar un martini? O sea, que loco, ¿no? Tomando mi martini. Ahora que mierda no puedo pasar. Debería poder pasar. ¿Por qué no paso? Ah, miedo. Estamos yendo a ver... Ay, yo soy pésimo para esto. Estamos yendo a Estados Unidos o México. Por ahí estamos yendo de viaje. Según lo que veo ahí. Si es la parte del mundo que parece, que yo creo que... Creo, no sé. No se ve muy bien. Qué copado, mirá. Oh, me había asiento. Qué copado. Mira un avión. Wow, wow, oh my god, oh my god. ¿Qué mierda? Oh, eso no es normal. Mierda. No. No, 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 no. ¿Qué y yo estoy acá en plan sentado ahí, no me puedo ni levantar. Estoy sentado ahí en plan, ¡ay, qué miedo, voy a morir! Entonces levanta el desgraciado. ¿Qué mierda? Bueno. Ok, ahora tengo que ir allá para acá. Ah, para acá. Para arriba. O sea, ¿quién sobrevivió a un choque así? O sea... ¡Una bolsa! ¡Te arrancaste! ¡Me salvaste la vida! Ahora, ¿qué onda? ¡Oh, my God! ¡No! Siempre odié. Nunca me gustó. Por eso nunca me gustó andar en... O sea, viajar en aviones. Nunca, jamás. Encima de esa turbina ahí, si fuera en la vida real, eso me asustaría mucho. No me llevo bien con los aviones. O sea, ahora deberíamos aparecer en el mar y tendríamos que ir a una isla. Pero si el maldito no carga... Carga, hijo de puta. ¿Que no carga? ¿Por qué mierda no carga? ¡Carga! ¡Desgraciado! ¡Eh! ¡Un bote! ¿Soy yo? ¿Había un bote? ¿Eso está volando? Mira, está volando. Me vamos a esta isla. Ah, un remo. Así. Moviéndome. Me está moviendo. Allá. ¿Puedo ver la tierra? No, creo que no se puede más. Ay, para que se me conectó el auricular. Listo. Ay, se me conectó el auricular. Ahí está. A ver, bajé el volumen. Porque te queda el volumen. Listo. Ahora. Vamos a hacer un hacha. Necesitamos. Ok. Mierda. Yuca. Cortate. Ok. Mira, de acá podemos sacar hilo y nos lo da todo enrollado y todo eso. Esto está molando. Me mola. Ay, ¿por qué no puedo agarrar la piedra? Y ahora... un palito, y un palo. Ok. Ahora. Acá. Ahora una piedra. Ah, tírate.
Ahora ya tenemos una hacha y nos sobró un coso. El hilo es muy importante, porque si no, un día nos quedamos sin chuca quizás, no sé. Lo que estoy pensando hacer ahora es talar un árbol. Hijo de... ¿Con qué se agachaba? No sé, no. ¿Con qué se agacha? Y ahora no tala. Oh, no, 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 no. Talate. Ah, miedo. Nunca más he talado de todo. Nunca más. Talate. Puto. Gay. Trollo. ¡Dale! ¡Abajo! ¡Wow, wow, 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 wow! Eso casi me mata. Yeah. Let's go. I'm laid back. I'm feeling this. Tonight's the night and I just wanna let it go. Hit the playback. I know you're feeling this. Come on, baby. Let's get ridiculous. Come on, baby. Let's get ridiculous. Oh, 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 easy, loud, get wild in the crowd. Let's get easy, loud, get wild in the crowd. Let's get easy, loud, get wild in the crowd. Let's get ridiculous. A place to be. It's shred food with the basic needs. I whipped up, flipped up a tasty treat. So get up, lift up and move your feet. Yeah, this is how I roll. White no lenses, big afro. I rock little freak, so animal. And when I drop that beat, make the crowd go hard. Ok, ya tenemos nuestra... ¿cómo era? Fogata. Esto salta alto, mierda. No, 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 no cales. No cales. A ver qué hay en ese bote. Me parece que en los botes pueden haber cosas. A ver. Antes... A ver, cierra el inventario. Fuera, fuera. No se preocupen, después lo volveré a buscar. Bicho. A ver, vamos. ¿Tengo vida? Comida, corazón, agua. Está bien. Para allá. Vamos para allá. Vamos para allá. Este barco medio raro. Una lámpara. Digo, una linterna. Una lámpara. Soy retrasado. Oh, no te caigo, hijo de puta. Arriba. Arriba. Ay, por Dios. Ay, corre, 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 que acá hay malditos. Corre. Corre, que acá hay tiburones. Corre, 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 corre. Dale, corre. No. Ay, qué mierda. La puta que me... Ay. Oh, se relagó. A ver. Para arriba. Ahí está. Muy bien. Esta no me acostumbro a la cámara. Ahí está. No te muevas. Ahí. Ahí está.
Ok. ¿En serio? ¿Qué barco pobre? ¿Esto se abre? Oh, se abre. Ok, ok, se abre. Una pistola de bengalas. Una pistola de bengala. ¿Acá hay algo? Esto sirve. Subí, ¿por qué no sube? Ay, no me diga eso. No sube, ¿por qué mierda no sube? Me está cargando. ¿No sube? ¿Por qué no sube? ¿Por qué no sube? Sube, no sube, puto. ¿Por qué no sube? No sube, no sube, que no sube. Ay, mierda. No sube. ¿Por qué no sube? No me cagues ahora. Subí. No, la mierda. Mierda, no sube. Oh, me cago en 10. Ok, chicos, ya lo arreglé y tuve casi todo de nuevo. ¿Entienden? ¿Por qué mierda? Por, porque no pude salir más, por eso nada más. No pude salir, entonces tuve que hacer todo lo de avión de nuevo. Ahora tengo que ir para allá. Ahí está otra isla. Vamos. Vete mierda. Esta isla no me gusta para nada, así que vamos a irnos a otra. Quiero hacerme un hacha. Donde hay mi barco hundido. No vamos a volver a competir el error. Nunca más. Ey, nada, me callo. Es una sorpresa. Dentro de poco vamos a tener Need for Speed Carbon. Pero de Play 2 no se crean. Ojalá tuviera la Play 3. Se lo juro, si tuviera la Play 3. Oh, mierda, porque no puedo salir. No veo nada. Palito. Ok, acá está todo, mira. Vamos a un hacha. Dice X. Y siempre me sobra un cosito. No, pensé que había algo ahí como se movió así. Ah, sí se agachaba. Atalar. Atalar. Atalar, hijo de puta. Ah, miedo. Talando, talando, talando. Yo soy feliz talando un árbol. Y va a caer, según cae, según cae. Y se rompió todo. Vamos. Ah, por cierto, a ver qué estamos haciendo esto igual un año. Ustedes saben que en una de toda la isla del maldito juego hay una banda de islas. Se encuentra Wilson, o sea, para los que no sepan quién es Wilson, es una pelota blanca de volei o de otra cosa, no sé, de lo que sea, con una cara roja dibujada y como que está roto una parte que sería el pelo. Y él es va a ser nuestro compañero de viaje y algún día
lo encontraremos y será nuestro gran compañero. Si no, si quieren saber más detallado cómo es, al final del video le dejaré una foto de Wilson. Ahora quiero hacer una fogata para la noche. Para no morirnos. No, el hacha no, que ya lo tengo en la mano. What the fuck? No, todas las cosas que... yo no puse la cosa ahí. Mierda. Vamos al barco. ¿Nuestro barco estaba acá? ¿O del otro lado? Del otro lado. Barco, digo, la... ¡No! Me cago en... Mi pare. Pensé que había perdido vida. Bueno, esperen un ratito, chiquito, porque voy a buscar algo como hacer una cama, porque por las noches nos cagamos de frío y nos vamos a morir. Esperen, voy a hacer un corte. Ok, chicos, ya está. Estuve averiguando por internet y eran 6 palos. Palito para acá. Palito. Ahora un hacha, necesitamos madera. Sprays. Ahora, palito por acá. Oye, esta novela, hay una novela en la tele que mi mamá mira y no la aguanto cuando hace. No. Ahora, hojas de palmera. Qué bueno que tenemos un hacha. ¡Quiero el hacha! ¡Ah, qué lag! Digo, bug, lo que sea esto. Esto no es Minecraft, así que no puedo decir lag ni bug. O sí, qué sé yo, no me pregunten la mierda. Ahora, 5 hojas o 6 hojas, no me acuerdo muy bien. Si eran 5 o 6. Después nos vamos a dar cuenta. Ahora habrá que citar esto. Mierda. ¡Trágate, mierda! Allá. ¿Te da 4? ¿Me está cargando? Ah, sí, te da 4. Necesito más. ¡Qué lindo! Me cago en mi pare. La puta que me... Vamos. Me hace Tarzán. Espérate, Ale, apúrate, mierda. Que no caiga el agua, que no caiga el agua. Que no caiga el agua, que no caiga el agua. Que no caiga el... No. No cayó. Ahí está. Ay, no te puedo creer. Ay, lo que están dando en la tele. Ay, no te puedo creer. ¿En serio? No te puedo creer lo que está dando la tele. Decir que estoy jugando. Y todo, ya debería como... A ver, necesitamos 4 hilos y ya tenemos 1. Del que sobró. Pero la puta madre... No, la hacha no... Bueno, hace falta. No, hace falta el hacha. Sí, hace falta el hacha. Vamos a cuchillo. Lo bueno de esta isla... No sé si me voy a quedar en esta isla. Y si me quedo... Porque podemos montarnos una casa.
Había una planta de patata. Así que hay planta de batata, Acá hay otra. ¿Dónde está la yuca? Había 30 yucas. Acá hay una. No me paso. Necesitamos 3 más. Ya tenemos una. Y necesitamos 4. Una más. Yo había visto otra planta de yuca. Acá está. Después iré por ti, barquito. Sí, a ti te hablo, barco. Ojalá que no seas troll como el anterior barco. Era un troll, hijo de... Nunca he probado hacer esto. A ver. Ok. ¡Ah! Ya tenemos cama, chicos. Ah, pero yo le quería alrededor de la fogata, porque si no nos vamos a matar de frío. Te podemos morir hasta por frío acá. Mierda, que estoy apretando. Oh, ¿dónde? ¿Por qué no puedo poner la cama? Es una broma. Yo no quiero, yo quiero poner una cama. Está cargando. You can only sleep at night. ¿No estará diciendo que lo hay que se... Bueno, sí. Claro que se mueve, mira. Solito. Se mueve solo. ¿Cómo que no puedo poner la cama? Ponete. ¿Ahora qué? Me cago en este maldito juego. Me está troleando todo. La puta madre. ¿Y dónde está el sol? Se te puede hacer... ¿Qué mierda? Oh, mira. Trampolín. Ya, hacemos así. Ok. Recién había saltado alto. Ah, tengo una idea. Oh my god. Y ya tengo vida. Y... Nada, no me salió. Vamos ya. No, mierda. Wow, wow. Wow. ¡Salta! A ver. Ahí. Pero que yo no me quiero dormir. Quiero poner la cama en tu culo. Mierda. ¡Que no puedo! Bueno. Voy a hacer un corte de que se haga de día. Ok. ¿Eso qué es? Ah, una piedra. Voy a hacer un corte de que se haga de días. Nos vemos en un segundo.
qué verga. ¿Por qué no llega? ¡Mierda! ¡Wow! ¡Estoy volando! Bueno chicos, como ven, ya yo he visto algunos videos de Trending Deep y ya técnicamente se podría poner la maldita cama, pero no se puede. Pero ya ha pasado mucho tiempo, así que desde que empezó el video, así que entonces vamos a dejarlo hasta aquí por hoy y el próximo video de Trending Deep continuaremos con esto. Así que me cago en la cama troll, igual que el barco troll. Bueno, adiós chicos, hasta mañana. Chao. ¿Cómo se para? Ah, sí se para.